Saludan mi akarmiku, kiam parta, saludan el tiuta mundo mi akarmiku, bonan festeron mi akarmiku, en mi alando mi akarmiku, la lanzando, la rusa achejo, chifiro mo sabala sila loco, estas en la chiche, estas la, bihami loco, mo chiche, mi akarmiku, la lampino. Nun, mi estas en la unua, la tre plej fama o la tre plej bona restaurante ĉi tie estas la ĉie demo estas la rooftop ĉi tie kafon ĉi tie multa da firo kapro ĉi tie vizitas la trinkas la manĝas la kukon la teon kaj lakton kaj kafon ĉi tie la tre plej invitas multa da familio vizitas ĉi tie do mi ko mi amo estas en sao pero no hay ni bolas promosas a que un momento yo lo pongo así yo fico usono que la Netherlando me lo Vista en vidas mutar la Eterlando visitas en mi urbo a Chemico. Por mi esas misafironi, mi esas tan visto viro, mi portas al fichiti en mi urbo a Chemico. Vista tan visto viro chitie. Kun mi caramico, ya no estás anco para mi hanefa, es tan visto viro, popas por la angla limpo merco. Cae mi anco por la. Hispana limpo, que la hispana limpo mal bone, mi académico, que la limpo triple bone, mi tú. Yo me tú, se vi bolas a visitas o la follajas en mi lando, largo achejo, chefe, voy a estar la banacheo, buen polmico, ruta, restaurante, la triple fama, un pun la sama y solo, mi tú. Calanco, estas son las citas chitie, con la tabla, mi tú, chitie, ¿no? Nunca de polo bolas iras en la Shia Heimen. Esa es la noche chiquita. Yo me co, me propuse suscribas que ya estás mi canal. Me co, mi replay, besonas y a helpan por helpumin. Vista chatas en la suscribas o suscribis mi al YouTube Lincoln. Mi vista donas la información por la multa de polo y multa de lando y vista mi vista. Poste la corona virus dan cite en mi urbo aceh ini. Dah mereka, me progresos. Dan kon por vidi mi filmon mi akan mereka. Rooftop, cafe, replay, bona, tu ne? Dan kon, islari dia.